Hai guys, welcome back to Rizka Channel. Okey, hari ini hari Selasa, bukan, hari Rabu, 7 hari bulan. Ya, sebenarnya kemarin kan birthday saya 6 hari bulan, saya mau hari ini saya punya lesen, tapi husband saya kerja, so hari ini husband saya off, barulah dapat pigi renew. Boleh juga tu bayar apa online, tapi sama juga kan, kita kena print, pigi ambil sana kan tadi. Jadi bagus, tidak payah buang masa mau print-print, terus kita pigi buat sana. Yang penting ada kad debit. Sekarang dia tidak mau terima tunai. So, jom ikut video saya sampai habis. Saya sudah di pagar. Saya pergi tandas dulu. Saya pergi tandas dulu lah. Sikit juga orang kan. Saya mau pergi tandas dulu. Tadi pergi. Saya pergi sana dulu. Ya, sebab sebelum jalan tadi saya ada minum air. Jadi mesti begitu. Untuk selama saya jalan sebelah sini, lorong, lorong, nah, lorong kecil-kecil. Tidaklah juga banyak. Tapi macam biasa tadi parking sebelah sana. A few minutes later. Oh, baru siap dijahit kan. Karena saya ikut lesen dulu kan ada satu lelaki macam kurang 10 sen kan, dia mau kerja tanah sudah tidak bantu. Jadi waktu patah balik sini saya ubah lalu ya. Sampai sudah di JPJ. So, saya buat lesen situ dulu, baru saya, kita jumpa lagi. Boleh dalam anu dia tu tiap-tiap bulan insurans habis. Insurans habis tu. Insurans mati. Sudah ramai orang. Bukan hanya tamu, ramai orang. Taman sedap ni. Orang baru mau ambil-ambil kima-kima mau jual-jual. Ini makanan sedap. Ada selera makan. Tadi sudah. Patutnya tahun gelapnya. Tu, kita mau. Sekejap saya kira ramai orang, sama saya harus lari si Ian dulu, sebab dia sempit. Kalau anak membesar, sekejap saya pakaian sempit saja. Oh, kena macam si, apa, yang guntur saya si Denny. Macam sebulan-sebulan mau tukar seluar. Buat badan sehat, tapi syukurlah kan sehat. Oh, harap jumpa seluar yang selesa. Sekarang panas kan, tidak mau, boleh cari yang tebal-tebal. Ay lah, belum pula kedai yang saya. Sana buka kah? Ada lagi kedai kain situ, tidak buka kah tidak? Ada pada situ. Tanya ada tak? First time pula saya pigi situ, tertutup. Kenapa sudah kali pindah? Cerita dulu. Dia orang kayak mau pindah. Ini sudah terang ambil ke rumah. Pesan makanan. Panas saja hari panas. Ingatan saya jam 9 sudah, sekali jam 8 lebih. So, banyak kedai belum tutup. Mungkin saya cari di dekat situ sebelah seluar anak saya. Sebab sana pun ada jual juga kan. Husband sakit tandas. Sekarang kita kasih bersarapan. Ini kau minum air putih ya. Telepon kalau selalu betul. Woi. Sekarang ada keluar di sini. Dia punya isi lembut. Ini buat bubur. Ada setengah. Hah? Kenapa masih begitu? Tetap pandai begitu. Style tetap. Sudah siap urusan. Saya sudah beli cadar tadi di kedai. Saya beli dua lah. Kira mau belikan yang tapi tiada, toko lagi renovation. So, sekarang tiba masanya untuk mencari kek. Sebenarnya tidak perlu celebrate rumah juga, tapi husband saya celebrate juga dia punya birthday. So, saya kena beli kek sendiri, tapi guna duit husband saya. So, macam biasa langganan saya sini. Comel, Comel Bakery. Kalau ada kek, kegemaran saya. Saya masak dulu. Es krim. Ya. Blueberry ni dia apa? Asam kah? Tidak, blueberry itu tidak asam. Biasa orang bilang asam kan, tapi tidak asam tu. Dia chocolate sponge, vanilla fresh cream, lepas tu ada filling blueberry di dalam. Sedap tu, cuba lah. A few minutes later. Cari 9 ringgit 65 sen. Okey. Kita apa yang murah sikit? Ini ejek berapa? Lagi mahal. Ini dulu. 9 ringgit lebih. Di Dragon City. Jadi, beli barang sikit. Lama sudah si Ici suruh. Kejap, kejap. Kejap. Ini. Apa? Daging. Oh, chicken. Chicken. This one. Ini berapa? Tu. Apa tidak sedap? Ada tulisan sana. Untuk bayar troli dua berapa? Saya di DIY sekarang, saya jalan, ya, macam biasa lah. Saya mesti, tapi kan belum nampak. Ini sudah saya cari, saya mau beli ni. Bikin buka-buka habis. Tapi warna orange pula. Oh. Nampak sudah tu. Mau yang pisit-pisit. Macam. Lem. Dia punya ni clean. Saya mau cari extension lagi. Extension. Sebab kalau saya mau buat karaoke kan tidak cukup wire. Jadi saya mau beli satu. Gitu. Oh, mahalnya. Tidak yang murah-murah. Tidak pernah beli, jadi terkejut tengok harga dia 20 lebih. Saya mau cari, saya mau cari. Macam pendek saja. Ini pendek sangat. 33. Tengok wire-wire ni. 18 ringgit 50 sen dua saja. Oh, ada sirim. Penting ada sirim dia. Kikut. Yang mana lah? Mana sudah tu lubang? Ambil ni lah.